e i matrimoni stanno in piedi per due cose: el sesso e mangiare.